Bai to sir re kaham no to? Kaham no. Acha, nwng to ano siniliya na? Aswk to sini mahanlak ang. Acha, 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 acha. Do ako tamo rok khai tong saga de. Eko, tabuk ko nogo hain tongo ta ko bisna o. Ayang tini to office thang phai kha. Ayang tini aro rally bo cholai kha ang phirok phuru. Acha, acha, acha. Wngkha bo. No, nukha na bo? Nukha, nukha. Waitwi romwi tongkha ba. Abono dara nono ang kaisa swngna muchungma khe ai, mane nwng bai kok sana muchungmani khe hai si do dara. Khe ang bo nwng bai waisa nwng to ani siniliya na, khe ang to nono elei sini tongo, khe tok khe nwng bai jora maya khapilaya kok salai maya ni number maya amo haini bagwi si do dara. Khe kok khe. Chwng boro malai kha? Ha, ha, dara? Chwng boro malai kha nwng bai? Chwng nwng bai malai mani hingkha khe. Chwng nwng bai malai mani hingkha khe thanai IPFT tongphuru Mebar Kumar Jamatia no mansi sini, sir Mebar Kumar Jamatia no. Bo bai waisa phuru award mamani logi o chwrai khoroksa toto. No. Nwng da abo Kartik? Yes, yes. Yes! Chak bega sai ma sade. Ai, bung tong sing kamon. Hridoy, Hridoy, Hridoy. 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 Tripura ni India ni Hridoy, Kartik. Yes, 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 yes. Yes. Chak bega sai ma sade. Nwng bai, nini number ang rwtokmani, onek sara prithibi. Paisa ma hai tei ko. Sa, tamo sai mano. Hridoy. Oi, oi. Oi, ang 3 bosor kwma kha. 3 bosor. Ei, abono ang nini thani onek bwkha dukhu nangkha dara. Ang to youth, ang to sikla siko, gana ano aphuru a jora o nwng ano nama no hoka. Nini a jora o keypad mobile, mane Jio ni keypad mobile do, dara. Hingke nini a number ang khub call try khaikha, call hapya, eba sim nini kwrwi kha. Kwrwi kha, abo. Hing thang ta, hingke ang tabuk bwkha tongmaliya, ang o thanai o. Facebook o pori khoroksa no parani no do. Hingke ang bini thani o request khaikha. Ni number ano rwi da mano hwnwi ang call khaikha ta. Mane call khaiya, SMS khaikha ta. Hingke ang bo bai khub kok sana muchung kha, hingke ang bono ang accept khaio, mane ang bono hamjago, tei karon ani dara hwnwi ang bono maya hwnwi ang bono sangkha ta. Number rwi da mano hingke ang bo khe, hingke do thik ase ang dara ni permission nagana hinwi sao ta bo. Hingke do nini permission nakha na somona hingke bo ano rwkha ta number. Bumung Mado ya de ba? Ha, ha? Mado, Mado Debbarma. Yes, yes. Abono, nono bo khatang rere, hingke yang nini bo chakiri kok rere, mo nugui tong hingke ba ang bo. Oi, malai la no. Ani jodi ang thangma to Durga Puja bo malai ya no. Ang nini oro phaina hwn tong dara do. Bo dino phainai? Ang koyek din pore. O mwtai rok, ang nokla kiching misi suko. No, ang abono ya. Nini bwkha kaham wngkha mane no, ani bo bwkha kaham. Nok no important ya, borok ni bwkha se important he da. Dara. Abono. Sobse chini hamjak bwkha se na. Do thik ase nwng da kong kong example dara no ang sai khwnando. Nini nok sat tala, he? Kintu nini bwkha le hamya se phiya ba. He da. Mane tei kisa line o nwng hapjak ta. Tei kisa porte o je borok hamya salamani lama o. Nini nok le sat tala nwng ano nosto khai rwna khe bwswk hamya wngwi sogwi he da. Kintu nini nok hamya. Kintu nini bwkha kaham. Thangwi tong nini oro kwnwng ano swswk pura pura every maya chaya khai nwng ano ri nohor kha kaham ani khusi. Are dara na. Abo ta, abono. Ang nwng bai aki je nwng bai malai mani o keti khai phuru dara. Bwswk khara ka sai mani nawar mai. Ang nono yang para phai sapai khe. Khop malai muchunga kintu sakai mokol muktwi lai sini borok rok. Abon ta, abono ang khop malai muchunga khe tini hingke o sango ano o Mado bi da hwno? Mado. Bano number kha do nini dara. Hingke number mani kaisa number choliya ri rikha nu. Call hapya. Miya ni abo laso, laso o choliya do? 42, 42. Abo chole, chole do? Tar mane abo ang, mane, Recharge kwrwi kha ba ang khuluk tongkha. Acha, acha, acha. Bujikha da? Abo ongo, abo save khai tongdi. Abo ang obo tini o kha ani bwsajwk tiyani, bujikha da? Acha, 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 okay. Abo save khai tongdi. Acha, acha. Goten jodi abo ani number rok nai, bujikha da? Okay. Acha, abono dara nono khatang mani dara tini khe. Nono khatang suka. Yang para para khai ma tongo. Tini khe tongmale dara do. Ha? Tini khe tongmale pura khatangwi nono call ma khaikha aji. Ang nono phungo khaikha, miyao khaikha, 11ta baji kha ta. Miya hwnkhe dara. Chwng o umtwi ani YouTube channel tongmwla. News level o himjak ang bo. Hwnkhe kwbangma jaga video chagwi ma tongwi kha. Hwnkhe nono call khaina jora maliya, hwnkhe yang video edit khaina nangmwla. Aboni bagwi, hwnkhe ano bui call khaiya do. Ano bui call khaikha, nwng bai kok sadi, hai rai interview oro swngwi di, hwnwi. Haiphano ang nini number maya ni bai jora maya. Phai swng pai mano. Kok kwrwi ko. Hwnkhe ang bono salsa dara bai phaiwi, nwng bo ano sinijak, ang bo nwng bo ano sinijak. Mane dara ni bisingtwi bui mano, ano no bui mano, le caretaker wngla. Dara ni bisingtwi dara. Khana dara. Nono ang dara ni bisingtwi brother hichimtwi I love you too, he da? Okay, okay. I love you. Hwnkhe abono nwng bai malainani khub muchung kha. Phaidi, phaidi, phaidi. Abono dara ni nono ang tei sai kha mani hwnkhe nini kaisa onek highlight bo ang khna kha do. Nini rogo ta. Kwbangma Facebook rok nukha. Social media o ta. Hwnkhe nini onek chaya lama o himwi tongkha, abo rok kisa khna bo ta he da dara na. Chaya lama ta ang tam khainai. Ang nini thani o ang mane uansukmani hwnkhe boni kaisa onek nini thani o kwbangma borok chaya lama himnai tongna. Mane nini thani o omtwi ko khainai ta, thokok chanai hai khe ba. Je kunu problem tongnai ta, borok tongnai ta he da. Hwnkhe abono dara to ang nono nungwi walai mani salo o. Dara to onek borok kaham ang mane ang ani bwkha uansugo ta. Hwnkhe dara to borok kaham bo bahai omo hai wngma kalai kha hai ta. Hai da dara na. Tei se malai jao. Abono tabuk yang mwnai songrok bo. Onek tabuk ni nwng khel khaimaya omo hai rok wngwi tong tongkha hai diba. Abono wana o ta. Mane bahai omo hai rok wngma kalai kha hwnwi ta. Dara to agi borok kaham tongmani. Kwcham majaro dos wngwi thangkha. Next, tabuk tei bwsa. Yapri sama bai ang nono khakchangma kaham ma yaphar kha ta. Era khe karon nini thani, nini bai bo chwngma suri kha. Hambai, belai khe hambai mano. Aw, karon chini Das Papon bo khoroksa hero tongmani, he da? Kwbangma borokni no nwng langma banchi rwmani heni bwdar na. Hinkhe amono se nwng tabuk Sikir khai thang rok bai khai. Tabuk abo nang nini ang songwi ang amo tisa yapri kwtal se rikha do pho. Dara, nwng yapri kwtal sema bagwi. Belai, belai nono hambai maya, maya pha. Mane, ano Ishwar tisa kwtal khe dagi bikhe na. Karon, khe nwng o yapri no sewi se nwng o ni jaga o. Mane, yapri kwlai thang ta ni. Mwnakma lama o himwi tong tong khe nwng bahai chana hai ba. Haino. Chwng andaro himnani khe chwng torch nang hai diba? Torch no sem nwng andaro himung khe ba nwng buphang bo thutai sinai, mokol bo thutai sinai hai diba? Thikno, thikno, thikno. Point no tongo ta. Ei. Judo ma jaga khobor di ano. Aw, aw, aw. Muitu khai di. Ang kaisa phone nono khobor nai. Acha, nono para sa khe bwrwi na sna tong. Phai de, nai phai de. Yang mo de sai. Mung no se nai phai de. Aw, aw. Karon tai sai man ta. Bugala lo ha kisi misi phone ta si thang phone ne hu ha ne. Hai, hai, hai. Hai, hai. Jeng ma de ne hai de ba. Ya bo ta. Ang bo ta sible ne. Dara tomle ta wana ba hai ba nan ta. Wana nang ya. Chini Tiprasa rokno ang jotono hambai ma rwo, ano tisa ano wani egani hero ni muitu khairima bagwi ang tisa yapri kwtal seka. Haino hai chini Tiprasa busuk kusujak tini naidi, tini ni ang tini salni, tini o salmari o, tini kaisa o, kaisa Official channel to dara ani khe. Tini SK Para school o nadi. Aro master kwrwi. Tini aro cherok master sanwi. Tini salpung borok bugwi tongo aro. Yes. Kintu borok bari bar master sanwi master maya. Onek wngkor rijak, notice rijak, wngkorjak. Cherok twi ma nwngya, phungni simi mai ma chaya khe borok phaibaijak tini. Aro ang niji khud nukjak, norok bo news o aro nuknai aro tisa baikha. Okay. Ano kaisa kwnwi joto ang ma sabaikha aro bo kaisa kwnwi kok. Kintu borok aswk khairokbo singcha chini Tiprasa rok hwnkhe bolong bising khe tamo masa thangmiya de. Yes. Ha? Tiprasa rok hwnkhe tamo bolong bising khe masa thangmiya de. Tamo town o simi de master. Right. Town o hwnkhe joto master 10, 20 jon, 30 jon. Chini Tiprasa ni bagwi bolongo ki master ni 9, 10 jon kwrwi. Ha? Borno phwrwngna bagwi chwngkhe ki chini rwngmung kwrwi. Right. Chwngbo swrwngna muchung le. Right. Ha? O lekha no bui, o kolok kotor doctor hwnkhe chwng aro khali chwng kam thangna tangna simi chini Tiprasa rok sala. Ha? Kam tangna simi jong si chini Tiprasa rok. Hainta. Ha? Joto khorang tisa de abono. Tini nadi SK Para. Ha? Master kaham phaima si master no budle kaisa roho phun. Aswk wngko bono aro class 9 o wngko, 9 o nakhai wngko o nana kwrwi, hai nana kwrwi. Busuk kosto wng tong. Khali school simi ya, school tongwi filter twi nono pono twibo bono sudibar kwrwi aro tini. Yes. Ha? Haya da? Yes. Tini bahai, bahai tini nadi chini Tiprasa bahai kulukjak chini bolong bisingo. Ha? Nadi tini abono ang tini chini Tiprasa rokni bagwi ang kisa noni soponi non jotono sini bai khena, ano khorang buji bai khena, ang kisa tini ni simi yapri kwtal sei tong mane, bwskang simi seka, tabo jotoi kaham tongkho ang, kintu norok ano asirwad ridi, ang bahai khe thang manai, bahai khe tisa kuchuk khe chini Tiprasa ni bagwi, tei kisa misa bahai khe yak tisa mosom manwi, tisa kwrak khe ang thang mannai. Ang o je hero wngmani, ani bumung, tai ang sumaliya ang hero khan thangtwi. Ang Tiprasa rokno ni bagwi onek ang bo Tiprasa ang sai manjak chwng wngkujak. Ang jotoni chini Tiprasa rokni, chini o Tiprasa rokni bukung bara rokni oja ang jotono ang chubamung sano, mane jotono borok chubamung ni bagwi ang mai wngkoi mankha, ang borokno belai belai khe hambai ma rwo. Aswkno. Acha dara nono kaisa swngmung ta do dara. Sari, sari, sari. Hwnkhe tabuk nwng to nono je borok thwngwi tongkha. Ha, mane nwng to koyek din, koyek bosor, mane romdi nini bwrwi bai ba walai suklai wngwi tongkha, nini bwsa bo bukha nwng nugwi tongkha, mane kotor rokom wngwi tongkha ta. Mane amo khe saboni jarwi nwng amo hai mane satugwi tongkha, mane nini bwrwi no ta. Ang nini niji tongmai wng thangkha, ani cherai bwsa chwla masa thwi thangkha do. Yes. Hingkhe ani bwsa chwla masa thwi thang tini. Okay. Ani ma bo thwi thangkha. Ma thwima pore ani baba bo mwtai talangkha. Ang tao bo param borom joto sungman ang kemna sado chari miya khu. Yes. Ani abono ang khub thango lachu, thango lachu, thang lachu wngwi tongo ang. Office thana de, thangya de, thana de, thangya de, thangya de, duk de, duk de, duk de, duk de, ma hai wngwi tongo ta. Aw. Lachi sukha. Ani ek loge se mas ke mas, mas ke bokhorok bo kisa toma hai ang chap mai ang thangkha. Acha, acha. Mane baksa ba hinano, ei, bini aba ya. Ani main khe abo si. Ani bwsa thwikha, ani ma thwikha, ani baba thwi thangkha. Acha. Lagata, abo hai kaisa wng thangsu ani. Oh. Tamo bo wngkha ani. Boso se aiya. Acha. Abo wng thang. Acha. Hinkhe dara tabuk kok khe hai se, mane nwng je chai khe thayang mani. Amo khe tamni karoni nwng thayang wngwi tongkha? Oko abono. O aboni bagwi ani bokhorok kisa tom hai wng thangkha. Bokhorok. Chabwi maya wng thangkha ta. Oh, mane taron di nini family o. Yang je borok mane kwmai tongmani bagwi, mane kwmai borok thwimani bagwi ta. Mane nwng aboni bagwi chabwi male hai ta na. Hinkhe Ani ma babu ani bwsa simi ya, ani bwkra bo kwmajak. Acha. Hwnkha tao ani bwkrajwk o paralysis hai, abono twi mane bo to, no to sai manbai khna bo. 19 kg TMR tongma kunda o girja no hoite khai tongmani. Bithi khe ekha tisa hamya. Acha. Available bithi twi mani phai. Okay. Ma pon to bithi bo omung tongkha ani bwkrajwk bo. Acha. Yang yang tension ekdom paya, oma bagwi se ang mai ong. Oh. Hwnkhe tabuk lukurokni thani swngmung ta kaisa do. Nwng to tabuk kaisa hero wng tongmani he dara na? Nwng to kaisa o hero no se nwng swbaiwi. Zero. Zero wngwi tongkha. Hinkhe lukurokni thani o kwbangma swngmung achai tongkha, bo khoroksa tai hero wngwi tong tongma jagao se nwng zero wngwi thang hwnkhe onekno lukurokni kaisa mane onekno dukho. Dukho, oh. Dukho wngwi tongkha. Hinkhe nwng tabuk hero no tabuk tei waisa songchamani. Bahai khe teisa nwng mane kha kiphil phika? Ang teisa uansukha, ang mahai khe tongkha ongla, mahai khe tongkha ongla, ang joto uansuk bai kha ta. Uansuk bai kha ta na? Ang to swkang hero, kintu obo uansani hero ya bwle. Oro bo o wngkha phuru bo bujak phun, phuru bo phini borok no nogo kai bu phun. Bapre. Chini Tiprasa rok mahai khe mang da bujak sinai, mahai da wngnai. Tei waisa ang nai nai ang hero wngwi. Hai ang teisa yapri kwtal se kha chini Tiprasa ni bagwi. Jotoni borok bo tongkhana, oh, takhuk Sopon, chakri thangkha, ai chakhamon, chakhamon. Borokni o asirbad bo ani sago hap pai khna. Hapjak. Nischoi hap pai kha. Je ano hamjak tongnai rok, nasle tongnai rok, bono joto ani sago teisa hap pai phai khna. Abo bagwi se ang teisa yapri kwtal ang ma sika. Khairok bwlwi. Tongwi wngkui miya. O, bajo puja thangkha bo, hero da. Hero da hino, ayang lang hero se wngliya. Chakri thangliya hwnkhe. Oh, da hero, da hero baksa chini borok. Siya ba, ang o chakri thangya siya ba. Ang khub ma kosong tong yang, ma babu, ma yang, ang khub ma yang thangma bagwi se. Ta o to tension dur wng thangkha, ma babu bai kha ang ko sai rikha bwle, ang wng koro bo. Tabuk khai ko teisa yapri kwtal ma se kata. Acha dara, hwnkhe tabuk romdi, to khai te. Tabuk romdi, tabuk nini je chwrai rok. Tabuk ani mwnai son hwnkhe ta heda. Thik, thik. Borokni to nwng je nwng chakiri thangya wngwi je nini bwkrajwk song thwiwi nwng chakiri thangya wng tongkha je. Bwkrajwk ani ma sima. Ani buma. Nini ama ta. Nukhungo onekno jamela wngwi tongkha. Khe tabuk nini chwrai bo ma poriliya. He da. Boyos komono ma kaijak kha jora o he ba. Gone Abo ani kok khnaya bagwi se. Ha? Ani kok khnaya bo, mane kharwi nai thangkha ta. Oh, nini chwrai. Okra, jotono okra. Jotono se okra. Ang bai odel kasnai to naiya kho, naiya. Bo to naiya kho, naiya. Che, che, che. Boro to tabuk tisa school o sogwi nai hinwi kaisa kok rijak. Bini channel. Bo to sogwi bai nai hwnkhe ani o chwrai tei khomni bo rinai hinwi borok chatogwi tongo. Borok tabuk porjonto ani abo kisa wngkha wngya abo report sokphaiya kota. Acha, tabuk romdi tei kaisa ta do dara. Sadi. Chini je parents rok. Chini guardian rok bwsa bwtwi ni je naharmung je phunuk kwlangmaya hwnkhe. Borokni bobisot ondokar. He da? Je tabuk ani babuni, bini babu song. Borokno kaisa lama phunukmaya kwlang, phunugwi kwlangmaya ni bagwi borok tabuk ondokar kwlaijak. Hwnkhe tabukni o jug rogo, tabukni o jug rogo suduno omo hai je ondokar lama phunuk kwlang hwnkhe bwsani obisap bwswk norok mano. Abo ta. Uansukna nango, he da? Abono borok tabuk buphuru rinai buphuru riya, abono bono simi sa khe tongso wngya kha ba, kisa salai koi ang bono joto tonbai nai tongo ang. Aw. Hwnkhe abono norok Je dara nwng abo twi rok no. Ang se, ang kok khna koi do, ang kok khna do. Ang se group D. Mane ani cherai doctor phang thangkha. Bupha ma khai group D o kam khai, mane rel kasu ma khai. Tao bwsajwk doctor mankha. Mane o bai coaching ni mahai kotor mankha, mane master mankha. Abo amo hinjano muchungo. Abo ta. Abo borok mai mai song thangbai sublei. Am kaisa muchungo. Abo hinjamani. Kintu ani cherai rok. Dara. Lekha pora mane rwngya bai kwrwi. Private nangya. Tao te masa Muriyam tongo do. Bo jibon school siniya kho. Bono no sui simi ridi. Acha, acha, acha. Acha, hwnkhe abono ta, abono belai belai kheno hambai dara nwng je kha kiphilmani bagwi. Eda. Abo borok bo ang kok khnai tongthok, kaham kwrwng khai borok school soi khai borok bo buphani bumungno naithok ta kisa. Acha, dara ni mung sagra kisa, mane lukurokno kisa sagra. Ani mung khai jotono sini bai khena. Khorang to bujiya phano mano, ani mung khai Sopon Debbarma. Abo 2018 June 15 tarik do Sopon. Hiru. Ang no tabuk kok sai tongo. Acha, acha, acha. Dhonnobad, dhonnobad dara, belai belai khe hambai do. Da, da, hambai, hambai. Acha, hingke. Phaina, phaina, phaina. Dara, bai tong sare kaham tong nale? Kaham no. Acha, acha, acha. Ke nono belai khe khakchango tei hambai ma rwo nwng je nini sebugo nwng kha kiphilmani bagwi je agini haino agini hai nwng kha kiphilmani bagwi belai belai khe hambai. Mani asibar mani tongthok tei lukurokni hamari mani tongthok hera. Hambai. Lukurok hambai ma rwo. Acha, acha, dara no belai khe hambai. Hambai. Osun ton lai sinai dara. Da, da, da. Hingke ani mung hingke Ridoy Debbarma, nwng to saiman khna ano sin tong. Nwng mana jak. Oh, no, no, khub khatang khang. Khatang dorga no dara he da. Mala balo kha ang mono khatang kha. Karon hingke nwng agio to nwng bai sinijak ni number mari kha. Hai phano ni number nwng amo use khali ani bagwi nwng bai contact kwrwi kha. Oh, Jio, Jio kwrwi kha. Jio kwrwi kha. Oh, ta kaisa abo village kwrwi do. Ang tabuk koidin bising ang mobile namano, nwng abo chalu mana nana bujikha da? Nwng bai ang kok sanai, salbrum kok tonglainai. Bas, bas. Family level o kok salai tonglai kha. Thik, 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 thik. Okay, okay, dara hambai, hambai, dhonnobad. Hambai, hambai, nono hambai, nwng tini, nwng ano sinimung ma bagwi khatang suka. Hor kaham, hor kaham, dara, belai, belai hor kaham. Hor kaham do? Okay, okay, dara, okay, okay. Da, da, da.